Yan na ang laging kapay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi mali. RPN Radio Philippines Network, DZRL Bataan, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, seniors in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, ka-law office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata, sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon, kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Factor, pamumumaga bloom. Charm Factor, gamit may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, Iguanic Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Factor, pamumumaga bloom. Charm Factor, gamit may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good palumit siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit siya. Hello, Bright Bar Blue.
Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo! Smart o kaldero! Ang galing for everyday! Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Sa 23 na kita kan bulan na Agosto, aldaw po kita ni na Sabado. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Naman sa transmitter si Ricky Sagayap. Malumlum na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Epekto ka na low pressure area. Hindi garo bako mandig di sa riyon ka na Bicol. Pero apektado kita ta may mga lugar nga ni diyan po sa probinsya kan Albay, Sorsogon na mga binaha. Igwa man digdi sa Camarinesor na mga pinagbabaha diyan nga ida sa San Isidro may babahang lugar diyan sa Amatista Street. Epekto po yan kan ginibong mga flood control ko no.
Mas nagdakol subot ang pagbabaha digdi po sa probinsya kan Camarines o Rinconada area dahilan sa bilyones de pesos na pundo para sa flood control ay pambihira. Mayong epekto? Anong nangyari dyan? Sa Banwaan kan Bula, sa Banwaan kan Nabwa, mga bilyones po ang ginastos para sa flood control. Tapos pigpaparabaraha na lugod. Maray pa kayan dahil na pagtawanin pundo, pag-arog po kayan sa flood control. Wala na sa mga barangay officials na magtagalinig kan sa indang mga kanal. Grabe ang pigpaparagastos kan sa tuyang gobyerno para sa na mapahatan ang pagbaha, makontrol. Ano ta arog kaya na nangyayari? Nagpaparabaha na lugod. Pero so kwarta na nagbabaha man, may epekto sa panahon. Maray kun kwarta so nagbabaha, ang problema ta nagbaba tubig. Nawara so kwartang pangontrol kan baha. Ay ano na pong mga programa ini kan sa tuyang gobyerno ang nakikinabang kaya nagkapira sa ng mga politiko na bakong Thanos, tiko-tiko ang daralagan. Kaya napod na ngunyan kan mga politiko bako ng Thanos ang dalagan. Magtios ang sa tuyang mga kababayan tawag paparabutuhan ta sa mga politikong tiko. Baong Thanos, tiko. Ay inda dahil na nga kita wag para harambugan ta. Sawa na kita sa mga promesa kan mga politiko na papagayunon ang sarong lugar. Dan tristidig di papagayunon ani ba nga ni pigpapatag ang bukid dahil sa mga kwari. Imbis mapagayon hahali ang mga bukid. Ita para tabtaban pati bukid bako sa nang pundukan gobyerno pigpapara tabtaban kundi pati ang mga bukid tinatabtaban. Dahilan kan kuwari. Kaya ini po ang mga kumbaga epekto na mamati kan sa tuyang mga kababayan pag igwanin kalamidad, binabaha. Sa pigpapara raraot so kapalibutan. Kumbaga itong mga dapat magkontrol kan pagba, pigpapararaot. Tapos pabubulusan ng bastanting pundo para sa nasa flood control ay inutil baga. Biglang nawawara so pundo, nagbabahaan, kickback ay pambihira kung naarog po kayan. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Dawa ko ta magbaha tubig basta ang kickback dahi man pangana. Pero mas grabe pa kaya ang baha sa kickback. Sigon ki Mayor Gerald Peña kana San Jose Camarines Sur nakaibahan sa mga orihinal na alkalde na nagbilog kan M4GG an mayor asin magsusumiter ini kan letter of intent sa secretariat kan organisasyon. Maagi man ini sa maigpit na screening kan committee sa submit sa masusing evaluation asin validation bago magdesisyon na maisali. Dahil man magpapadaranin invitation an M4GG sa isay man na gustong magbali imbes in involuntary umayong piritan kaya kay puan magpadaranin letter of intent.
Si dating Mayor asin ngunyan Camarines Sur 3rd District Congressman Nelson Legacion asin dating Tabaco City Mayor ngunyan Congresswoman Crisel Lagman iyon kabali sa M4GG punpakan 2023 kasabay niya. Ngunyan dakol naman ang mga mayors ang gustong magbali sa indang kamauutan lalo na sa pangapudan na full disclosure, accountability as in justice sa mga flood control projects kan gobyerno. Ini basado man sa pahayag ni Mayor Gerald Peña kana San Jose. Nagurulay na palansinda pati si Mayor Vico Soto. Sabi ni Pading Rosano Oronan, ang dapat open and personal na buhay, bank account asset as in income. Manasaro, paano na si Saro dyan na gusto padarahan siyang formal na imbitasyon, baka magluwas kaya imbitasyon sa kasal may padara sa iya. Pambira. One of the solution is to limit the district engineering office to planning and designing pieces only and strengthen the municipal and city engineering office by hiring competent engineers so that the implementation of projects will be handled directly by LGUs. Ayos man yan, mayors. Good governance. Kaso baka inanmagin panangga kan mga korap na mayor. Sana magkaroon wakitanin na higot na pag-evaluate kan mga members. Wish you have the blessings for good governance. Gerald Peña. Aguy, paano na po ang sa tong mayor ngunyan? Kaya palang grabe kasuyaan niya kay Mayor Son. Samantalang 2023 pa palang kabali na siya dyan sa MG44. Tapos ang propaganda niya kan eleksyon, corrupt si Mayor. Tapos ayusun niya daan katiwalian, arin sa in. Mala bagat abswelto na ay pambira. Siya yan, Mayor na yan. Morning po, Mayor. Bipilene, voluntaryo, mayong piritan. Palan, kay puwa na magpadara ng letter of intent. Dahil mong palansin na nagpapadara ng invitation. Ano to nagsabi si Mayor Lenin na pinararan siya ng invitation in the Mayor Vico. Manay Lenny Robredo, mayo kang hahalato na imbitasyon ni Ned Motabi magpadaranin letter of intent if seryoso ka na mapabali sa inda. Swerte sa nakan mga taga San Jose. Play safe. Pirmiyan si Vice President Lenny. Remember, she was never for nor against Villaferte. Opted to endorse senators than local candidates. Safe lang siya. Testing the waters. Ang gusto pong sabihon ang mayor ang makusang loob, mayo manala to na surat da ang mayor ang mapadarakan letter of intent na gusto niyang magbali. Sana bako sanang ang pundo sa flood control ang tutukan, daw itong pundo pa sa barangay, busisiyon, lalo na itong mga harayon, dahil man napapasyaran kan COA. Hilingon sana ang mga status kan project including the financial assistance project. Kaya ang mga trabahador binibenta ang mga materials nin barato sa mga constituents. Mga barangay pala oso na pinapabakal ang mga gamit sa proyekto. Malay mo kung sa simento ipaparaguntingan, may kickback, tapos sa kabilya ipabakal tanang yan sa mga constituents. Tal, kwartaman niya ni kan gobyerno. Ayun po yan ang nangyayari kung minsan sa barangay. Kaya dapat talaga bantayan ang proyekto maski sa barangay. Sa barangay, grabe naman ang guruntingan, kirikbakan. Mahiling mo bagaan mga patinampo sa barangay, nagraralataw, gapo. Pasana na haloy, maayo panganing sarong simana, ipapara sa bragan siya na nin purong simento ang ibabaw, pero so pakasimento sa irarom, baka umana, kumbaga, templada, salto.
tinitipid ang semento, pinapadakol sa ang baybay sa kagraba. Yan po ang mga proyekto kan sa tuyang gobyerno. Hilingon man mga patinampo, maski sa National Highway. Ama na lamang, so kaputol. Kaputol man na semento, nagpalulukab na tulos, dahil patapos, so kaputol. Po ang masaklap na nangyayari sa mga proyekto kan sa tuyang gobyerno. Pigpapra-inspection kan DPWH, daawa pirang inspection yan kung ang kickback grabe ang SOP, mayo man giraray pong mangyayari dyan. Tultulon ang patrabaho, magsunod duman sa standard na pinapasunod kan DPWH. Kumbagas kung ano nakabugtak sa program of work, dahil pagpara balgahon. Abang gagayon kan nakabugtak sa program of work, pero pag abot sa templada, saralto. So aktual na templada, dahil man nasusunod ang program of work kung naisipon ka na iba pong mga kontratista. Ang rasonin dahil paano na nga so kickback me. Sinda sa napalan yan magpara-kickback na mga politiko. Yun po yan ang nangyayari sa satuyang nasyon. Kapag nakakontrata sa sarong kontraktor, pagpaparahagada nin SOP ka na mga congressman, mayor, gobernor, pag nag-agis sa indan appearance ay tapos ito nakilatabtab ngod. Kaya kung pwede, direkta na sana na proyekto sa ahensya kan gobyerno dahil na magparaagi dyan sa mga politiko. Taan mga politiko, saro po yan sa nagpapaluya kan kalidad kan patrabaho. Alangan man ngaya kung nakakonsigir kan pundong ini duman sa kongreso dahil hindi ako tawan, ay nagraray na ninyo mga ngod. Dahil nakampanlatubon. Kamu sa namikinabang ay di pwede. Man katotohanan dyan. Kaya dahil kita magngalas kung ang mga proyekto, mga malasado as in labarin niya. Dahil sa grabing kickback na pinaggigibo bako sa nang kontraktor, kundi ang kadaklan pati, nagruruluwas na bangon yan, ang kadaklan, mga politiko, ang grabe ang kickback. Ang kontraktor, nagpapatrabaho sa naman yan, siyempre, kung ano ang tinaw sa indang pundo, yuman sa nanindang gigibuhon. Paano man niya kami makadilensya, nagdidilensya man po ang mga kontraktor. Ang paguna kaya kan iba, pasil ang maging kontraktor. May mga kapital man yan, baga antes yan magpatrabaho, dapat kompleto nin gamit. May mga mixer baga yan, dump truck. Ay ka man basta makakakontrata kandara kulang proyekto kung mayo kang mga gamit. Alangan man gamiton mo dyan, karita, pagkaritao ng graba sin baybay. Ang gray ng kontraktor yan. Aray kung arog sa nakayan, ang patrabaho sa barangay, patinampo, ang naghahakot, karita, karabaw. Naman sa banwaan kan si Roma, pwedeng mangyari yan, pero digdi sa mga kasintruan, na naman nakano sa pagparasil nga, naghahakot niya, damulag, pigpapababa o pigkakarita, so bye-bye sa kagraba. Pero mas maray palugod yan dahil magamit nin crudo. Baka mas magayunan mahaman na proyekto nagtitipid. Hindi, siyempre, grabe yan kinukonsumo sa gasolina, sa crudo. Kaya dapat nga makadilensya man kami nin awad-awad. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nasa linya man si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Pilit, good morning sa imasin sa Kabasigan Tabay. Sa tuyang dugang na impormasyon sa lado lokal, naging matrayon po ang sinagibo kang Department of Agrarian
Reform or DABICOL, ang Disaster Risk Reduction and Management Information System training workshop na ipinaglansar sa nakaaging aldaw sa syudad ng Naga. Ug ito kang naunang bita ng aktibidad na urog kang mapakusog ang kakayahan ka mga lokal na gobyerno sa paggamit kang DRRMIS. Ini sa makabagong web-based system na ginagamit kang DA operating unit na magsisilbing central portal kang ahensya para sa automatikong pagkulikta at yung pagbilog ka mga report, katakod ka mga nabitrosong nasapag, ka mga pananom at ang hayop, kagamitan, infrastruktura, pang-agrikultura. Nag-attender sa Bing Karanggang Philips sa nasabi ng aktibidad ang mga municipal agriculturists, agricultural officers as in report officers, halis sa maglain-lain na banwaan sa ika-4 as in ika-4 na distrito at saka idi sa 5th district ng probinsya ni Camarines Sur. Kabilang sa mga naitukdo sabi Philip ang mga sa mga nagpartisipar, iyo ang tamang pag-encode, pag-update ka mga datos na damage as in losses assessment, forms as in data capture template, maging ang pagproseso sa pag-upload ng mga ini sa system. Apura digdi, nagtauman ni ang mga kabuuan kang DABICOL ng DRRM unit kung paano masusing pag-adalan as in veripikahon ng mga datos halis sa mga local government units sa inman na lugar, igdi sa Imperong, Kabikulan. Dugay na bareta sa lado lokal para sa Radyo Ramda, Rafael Cáceres, reporting. Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Yan sa Banwaan ka na Baaw, sabi ni Kuya Atan Vice Mayor, bilang antisipasyon para sa gibuo na Civic Parade 2025 katakod kan sa tuyang Pintakasi sa pakiulay man kan manehamiento kan Santa Teresita San Isidro Elementary School o SISTES na itauta naman ang sendang mga payong bilang proteksyon sa indang salud. Naog makitanan sa tuyang serbisyo, rain or shine, ininagin posible sana sa tabang kan lambang saro asin sa grasya kan mahal na Diyos. Sa pagpasalamat kay San Bartolome Apostol, tarabangan kita para sa ikakarahay kan sa tuyang Banwaan para sa ekonomiya sen futuro. Maugmang Pintakasi, Banwaan kan Baaw, Viva San Bartolome. Ang masasabi ko digdi, Kamuyan Festival. Sabi ka nakaulay kong bistado man na taga Baaw. Minsan ni Bro Chicks Pahardo. Naman niya ako na babayad at tuedso. Yan Baaw. Pan naman niya si Mayor Jeep Besinyo sa pwesto. Ming na ramraman ko sila nga basta Pintakasi ako Kamuyan Festival. Punya ako pagparakontraon si Mayor mo. Na ako niya na kumbaga kalbo. Naanap kayan gwapo. Ay indah pambihirang Baaw yan. Ultimo aning nahaman na tinampo da sulo. Talaga sigan na murumoya sa festival. Pati yun po yan pailawan na diversion road pagaling barangay San Vicente Baaw pasiring duman sa barangay La Medalla. Tapos magbugtak dyan yung mga warning device. Tayo dyan na crossing, itong pasiring sa barangay Salvacion, pagali sa barangay San Ramon, nagngiri na, sabi ka itong nag-agi na motoristang taga Baaw. Tapos itong center line, ay paman nasisemento. Kung banggi ngayon, nagtakot-takot naman niya kito pigaagyan si itong diversion Baaw. Kiman Quintana nga, ako na tinampo din na magpara pakisabayan sa mga padjak si itong sentro. Hindi, ang problema nga, nagngit-ngit na. Kinag ko nga si itong maggibong katarantaduan. Kumang ulda po, ag kuman na rip, ay nagngiri na talang ngit-ngit si ito. Kauman. Dabas ang kanimo makababayad ngod. Ayan po ang dapat tawaan na atensyon kan mga nanunungdan sa Banwaan kan Baaw.
Pakusa na kan DPWH ta, sabi ni Engineer Aris Hermoso, dahil pa man yan, totalmente tapos ta. Mayo pa nga niyang ilaw. Nuwarin pa yan papailawan, may paparagihan na nga kan mga motorista. Kung may mangyari na dyan na rimalaso, ay inda pag-arog po kaya ng mga rason. Minsan, iyo po yan ang problema kan mga Pilipino. Sabi kaining saro, si Miss Ana Provel sa Banwaan ka na Baaw, Irakman po ki Baiskin ngamin kamutatawan sa payong. Ba't kaya? Pati si Mayor Jeep magtaunin payong. Mainit baga. Mayo pating buhok. O, kung mabalad yan natosted so. Payo. Ay, mambira pag-arog ka yan. Makonsuelo man po dyan sa Banwaan ka na Baaw. Report! Nasa linyaman si Ate Glenn, pasok. Salamat tabi Karandang Philip, maray na pagkaaga sa mga nagbantabay sa tuya. Kasud na military parade competition dyan sa Banwaning Baaw. Ngunya na pagkaaga garo civic parade and at siya na pagkahapon ining street dance competition. Aras-aral daw talaga may aktibidad so yan Baaw. Happy Fiesta! Sa 24 sa Banwaan kan Baaw. Sa aga ini Karandang Philip, Happy Fiesta arog na ki Mayor Jeff Desenio. Bueno, kasud na Karandang Philip, nagkagwanin na seminar, data privacy seminar, mga kabuhan kan Philippine National Police, yaunan na Bankers Association, and syempre itong kabuhan kan media na nagapindir, dyan baga sa Capitol, sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur, napagtukar ining dapit sa data privacy. Orog na po sa lado kan media, dakol itong mga nagbabareta na dai kumbaga dai pinagtatawan protection man itong identity kan nadakop na suspect. May mga nagbabash kay ni Karandang Philip. Ano yata ang mga nadadakop na suspect pinagtatahuban ng lalawgon, dai sisiwalat ang tunay na pangaran, ginagamitan lang nin alias. Sa baga sa mga kaputan, at nagtatakupan ng lawgon kan mga nadakop na suspect o na kung ini sa droga, asin sa iba pa mga kaso Karandang Philip. Kuwasa kaya tigli na pong mahiling ang mga lawgon kung makanus o gwapo. Bako yan. Na, kuarog kayo. Bako yan ang rason. Sabi nga ni, kadako pa nag-aapot, ang mga nadadakop, lalo na sa operasyon laban sa droga, pinagtatakupan na nila ko, naka-blind, at hindi nga ni pinagpapangaranan, dahil pinagpapahiling itong tunay na identity ka nasabit ng persona. Karon sa mga rason, Karandang Philip, presumption of innocence. Karapatang ituring na walang sala hanggang mapatunayan may sala. So yan. Siguro sa Article 3, Section 414 sa 1987 Philippine Constitution, gabos na criminal prosecution, ang akusado pinag-aasumir ini na inosente antes na ini mapatunayan na guilty. Kaya mientras dahil para papatunayan sa korte ang sala kan sarong tawo, dahil siya dapat tratuhon na kriminal sa tubangan kan publiko. Dahil pa sinda convicted, both sa dingon dahil pa nasisentensyahan. Ang pagdakop, pagpun pa sa nakan proseso, dahil ini katumbas kan guilty verdict. O kaya, pag dinakop ang tao, dahil nangangahulugan na siya guilty. Kamay proseso pa kayan sa korte para mapatunayan na siya may sala. Paro yan sa rason kung paano pa tinatakupan ang lalawgon kan nadakop o na sa illegal na droga. Presumption of innocence. Ate Glenn, ano ang mga politiko talepig tatarahuban ang lalawgon kung nakakakorap? Yan lang, ibang orulay. Mayong alias. Mga issue yan mga issue yan na kung saan dapat sa indaman na isiwalat kung ano man ang sa indang pwedeng maging rason
sa tiring na akusasyon urog na sa korupsyon karandang Philip. Pero ining mga kuyan, saro papanduwa ang karapatan pantao, right to privacy, dignity, and due process. Sigon sa Republic Act 7438, ang mga inaresto may poder na o kaya may karapatang hindi mapahiya. Ayan, saro yan. Maraot ang sindang pangaran at sinigwaman sindanin pamilya na pwede magkapukan kanusukugan. Maisalang sa trial by publicity. Pag pinagsapubliko tulos ang sindang lalawgon asin pangaran, lalo na sa live media o kaya social media, pwede ining makaapekto sa patas na pagdangog sa korte. May mga kaso na pinagpapawarang sala sa korte pero dai na may babalik ang reputasyon na naraot por medyo konsinda na expose na sa media. Okay. Pantulo, PNP Guidelines asin Data Privacy Act. Sigon sa PNP Operational Procedures asin sa Data Privacy Act up to 2012, dahil pwedeng sa publiko ang sensitibong informasyon aron kan sa iyang enterong pangaran, ang sa iyang ladawan o personal record, kan sa suspect na waranin pagtugot o kaya bastante na legal na rason. May standard procedure ang Philippine National Police sa pagpapahiling kan mga suspect sa media para maiwasan ang pagbalga sa indang karapatan. Panapat, legal risk as in media responsibility, importante ini. Kung ang sarong suspect pinagpahiling sa media na waranin pagtugot o kaya may nakakaraot na pahayag na pinapaluwas na siya ang guilty, pwedeng managot ang ahensya o kaya media outlet sa civil o kaya criminal case aron kan grave abuse of authority, violation of data privacy, defamation kung mapatunayan na bakong guilty ang suspect alagad pinagsiwalat na ang sa iyang identity, ang sa iyang itsura. Panliba, tano ta daiman tulos, bakit hindi rin agad sinisira ang droga? Yan ang sarosapot sa mga napapasiring ang droga ng mga nakukuha. Ang mga ebidensyang droga, kinakaipuan is eraro muna sa inventory, laboratory confirmation, as in documentation bago inirauton. Sigon sa Republic Act 9165, Section 21, may tamang proseso sa pag-i-imbak, pag-aadal as in pagraot kan illegal na droga. Ang pagraot kan droga sinasagibo sa presensya kan DOJ, media, as in iba pang representantes kan gobyerno, dahil ini basta pwedeng giduhon on the spot o kaya sa live broadcast. So, dapat giramdamon ang pagtatakop kan nalawgon as in dahil tulos pagsiwalat kan pangaran, dahil para protektahan ang kriminal, kundi para protektahan ang poder kan sarong tawo na warapanin hatol kanusgado. Dahil man pwedeng basta rauton ang droga sa tubangan kan kamera for medyo ta, kay puan mo na ining mag-agi sa legal na proseso. Ang tunay na hustisya, bakusa na sa pag-aresto, kundi tamang proseso na may respeto sa poder o kaya poder kan lambang saro. Maski pa siya pinag-aakusahan na involto sa krimen. Kaya sabi ka ng autoridad, pagramdom, mga kababayan, ang hustisya hindi lang po tungkol sa paghuli ng kriminal, kundi sa pagsiguro na ang lahat ng proseso ay tama at walang inaapak na karapatan ng tao. Dahil sa dulo, kapag nilabag ang tamang proseso, ang kaso ay posibleng mabasura. Mga legal baga na Kuya Digdi, nagkapira pa Digdi, mga legal na sanggunian, 1987 Philippine Constitution, Article 3, Sections 1, 14, and 17, Republic Act 7438, right of persons arrested or under custodial investigation. Bot sabihan, mas siya pinagdakop, igwa siya nin poder, igwa siya nin mga pribilehiyo na dapat maaprobitsaran. Kung saan yung nga ini na rights of person arrested or under custodial investigation. Republic Act 10173, Data Privacy Act of 2012. Ang mga nakakabalga dyan, o pangunya na may social media na, mas halangkaw ang pwedeng sa puo na pinalidad karandang Philip. Republic Act 9165, Section 21, ini pong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 20 o kaya 2002. And, ano pa rin this? PNP, Operational Procedures, Manual Relevant Supreme Court Decisions on Due Process and Trial by Publicity. So yan, ito mga
ako na experience yan ko yan na may mga nagbabasa kuya. Ano may ito magma-post ka ma'am, may takop ang lalagon. Natural. Enot, may puder ang nadakop na dapat niyang maprobitsaran. Day pa siya guilty, dapat hinatol. Kaya dapat na dai maisiwalat ang sa iyang itsura, sa igwa man patihan ng pamilya na magsasapukan, kasusukugan. Igwa kita kan data privacy law, and ang mabalga kayan, pwede makasuhan karon dan Philip. Kaya pala si Pading Joris tinamaan kan Data Privacy Act sa iriga, kan pulis. Ito, kuya nito, yan nga ni Karandang Philip. Pero bako lang itong pagkukulang kan media kundi kung baga gabos man may kuyan. Naging problema duman sa chief of police, garo naging sobraman pinagin aktwasyon Karandang Philip. Sabi overkill. Kaya nga ni baga kuya nito pinagbasura itong kuya na ito kaso. Dapat lang na mapaluwas itong pag-ariba niya ito sa media pa. Nasubrahan man. Bako manaaron kayo ito dapat. Malaikan interview ta si Colonel Oida. Yaon na mo dyan sa Provincial Command. Iya nga ni. Garo yan na naman sa region, Karandang Philip. Linipat na naman sa region. Tawag ko para apon-apon kung saan. Garo yan sa region. Kanisarong may event duman, nahiling ko siya duman. So, yan Karandang Philip, orog na sa kaso sa illegal na droga, yan ining mga rasyon at ano sa pinatakupan ang lalawgon kan na nadakop, ano taday pinagsisiwalatan sa iyang pangaran. Na-mentionar ka na itong mga rason. So, dapat ulayan yan and sa rupa sa natupad duman sa seminar kasudma, ining dapit sa mga links na dapat i-click. Yan, minadirekta sa lambang saro sa tuya kung mag-click kita dyan. Katibad makuha ang sa tuyang personal information o na kung pag-abot sa kwarta, may mga nawaranin laman ang sa indang bank account for medyo sa nasa mga araw kayan Karandang Philip na may maapod, may ma-message, ngaya ika nang gana sa araw kay ini, kung ano-ano na inihagad, hasta ma-discover na itong sa iyang bank account, zero. So yan ang problema, mag-serving leksyon. So sa tuya ang mga nangyari na kan mga nakaagipong aldaw. Takadakol ko niyan kan scam, ang sabi kan yaon sa seminar, dahil basta mag-click, sabi nga ni kayan, think twice before you click. Ang iba naghahapot na kung ano ta nawara sa link kan online gambling. Nalugod niya kami nakakajikas. Yan lang Karandang Philip. May isa pang issue yung ano na yan, online gambling. So iba man ano yan. Malawig man na erestoryahan ang dapit sa online gambling. So yan Karandang Philip, ining dapit sa seminar na sponsored ini kan Philippine Bankers Association and syempre ito Philippine National Police, Sigman Media, na minsan may mga day pagkakaintindihan, minsan nagkakaiguan ng diskusyon or medyo sa pagbalga sa data privacy law. Gikan sa location, Glenda Diaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Pag-abot niya digdi sa Data Privacy Act, kung minsan naulan paksiw digdi. Ano ta nasabi ko kung dahilan kan Data Privacy Act kadakol ka na po na dahil pwedeng bulit liton sa buhay kan sarong tao maski yan kriminal may kasalan ano tapig pa para tarago kung minsan. Tapos, kung nagbubulit-lit sa media, naghahapot, dahil man nagkakasirimbag, tinatamaan ba kang libel? Alagad, hain na. So, Freedom of Information Bill. Iyo man yan panlaban kan Data Privacy Act. Ining mga bill pong ini, kung minsan, mga link ini, mga salto man ang dalagan. Ta kini-question da. Ano ta nasabi kong salto?
para implementar ang Data Privacy Act, ang Freedom of Information Bill. Alagad nawawara so demokrasya. Napaagi ka na pagpapaluwas nin bareta. May Freedom of Information Bill, tinitiok so media pag mahanap nin bareta. Dan sasabihon naman kan mga yaon sa ahensya kan sa tuyang gobyerno, Data Privacy Act, confidential ang gabos ng mga yaon sa DPWH o kung kaya o ano pa man ang mga ahensya kan gobyerno o yaon dyan sa LGU. Igwasan na ngayang mapaluwas. Isay, anhapot dyan. Isay an mapaluwas. Kung minsan, sige ang tarago-tago, mas kan chief of police. Igwa ngayang spokesman. Samantalang, yaon man sana sa chief of police. Pagaloy-haloy, kung sensitibo. So, kaso, ay ako nang yan mataram. Ay nga po kita magpara, saragin-sagin. Kadakol pong mga lady di sa Pilipinas na mga palpak man ang implementasyon. Tapos pagpapara sabihon, ini sanang sa drogang ini. Kaya pwedeng pagparabulit-liton da kaya nga nga pigtatahuban ang lalaugon. An pangaran alias dahilan nga kan Data Privacy Act. Pero kung borolgar na yan, ang mga embeltong yan sa droga, tapos tayo pagpapahalo yun po ang kaso, ang problema, halo yun ang proseso, nagkakawara na lamang sa ebidensya, antes pinaran ang sarong akusado. Ano po yan ang pinaka-problema kan mga kaso sa droga? Halawigon ang proseso kung minsan. Naroman dyan na itong nadakop, nakahoy. Tapos, itong pigsakayan, halimbawa, truck, pig-abandonar. O, isa'y pan kakasuhan mo dyan, bako naman tao. Makasuhan mo daw ang bihikulo, itong kahoy o mga kukulamber na nagkadarakop na mga pigtatransportar na illegal. Minsan pigpa para lawig sa napuan proseso kan kaso laygay nga ni digdi sa satuyang nasyon dahil man na kumbaga dahil man na kukunyan re-resolveran ang tulos ang kaso kung may connection pa makwarta, may puder so nagkasala sasabiyon non-bail ngayon, droga tapos luwas laog so nadakop dahil pa man yan napipinaran na makalukuhan yan. Waza, pigpapara laygay. So, halimbawa, sa pulis, so testigo, media. Dahil nag-appear, so media na lugod, dan ikukulong, iko-contempt. Ay, pambira niya ako. Samantalang, nagwi-witness, mayo man nga minsan pakinabang, mayo man matestigo ka sa para gamiton ka. Ni panggasolina nga ni dahil man tinatawan kan pulis ay paano mariresolveran ang kaso siyempre mayo nang matestigo sa PNP pag-arog po kaya na ang proseso nindo dapit sa kampanya laban sa illegal na droga pagpaparapatistiguon sana sumidya nabubugtak pa sa alanganin subuhay piniperwisyo, mayo man tinataw ni panggasolina. So, pulis. Maresin dito may mga sweldo, may mga benepisyo. Paano man sa buhay kan media na itinatayaan buhay para sa na magtestigo ay pambihirang buhay tayo ni. Ini po ang masakit sa dalagan kan pag-abot sa mga kaso na ang proseso haloy-haloy pag-abot sa korte. Yun na yan, nagra-Rainar po digdi sa Pilipinas ang sinasabing justice delay, justice deny. Haluyo na maresolveran ano man ang mga kaso, lalo na po yun sa droga. Kaya kadakol kan mga
imbelto na nadadakop, hasta sa mga panahon na ini, tigpaparakulong, dahil man na pipinaran pa sa mga akusado. Amak mo yan. Kung may jabo nang magtestigo, siyempre, ano man yan pakinabang ko dyan. Mabubugtak pa nga sa alanganin ang sa kuyang buhay. Kung pagtitestiguhan mo, so imbelto sa illegal na droga, bakong basta-basta man na tao, may impluensya. Hindi po ang dapat isipon kana Department of Justice tapos ang mga autoridad maging persa na kita dipisil pag-arog po kaya ng sistema kaya mapupuho ang illegal na drogas sa tuyang nasyon pag-arog kayan nasutistigo lugod kung minsan iyon ang gustong i-contempt. Dahil ka nga nag-appear, iwan na pong istorya kaya na sarong media, digdi sa ring ko na daoy iyon na lugodan kakasuhan. O, paano na pag-arog kaya ng sistema, ay ako man sana bilang media, ay ako maparaturo testigo sa pulis. Pag-arog kaya may mga operasyon laban sa illegal na droga. Hindi ka pa nibubugtak sa alanganin, ay pambihirang buhay tayo ni. Trabaho po yan kan pulis, maghanap sinda ng testigo. Ang panahon nga ni dating Presidente Rodrigo Duterte, adakol kan tinuturokhang. Siyempre, isa ipan mapara testigo ka ito na kung pati so testigo natokhang man. Ini po ang dapat pakarayon ang pasistema kana sa tuyang gobyerno pag abot sa implementasyon kan mga ley sa Pilipinas. Kadakol na pong mga ginibong ley sa tuyang nasyon na palpak ang implementasyon. Maraysa na sa primero. Inisa ng kasambahay lo. Ay inda mayo nalugod niya na ako ko ang katabang. Ang katabang patingon yan. Gusto itao naman gabos na benepisyo. Tapos i-restro mo na sa barangay na ini makatabang. Minsan, ano ba pong mga katabang? Pera dilo sa obos. Kunya na mga panahon, dahil mo naman pwedeng matiwalaan. Ay, katabang, pag haloy-haloy, nagwawara na sugamit sa harong. O, di ba ko na yung katabang? Anapod na kaniba, kataban. Hindi ka na pwede pong magparatiwala ngunya ng mga panahon kung dahil mo bistadong marayan sa rong tao. Tapos ang katabang patingon niyan, garumayo naman tiwala sa mga among. Kadakol ng pigahanap, iba pa sa mga benepisyo, may nagkakatabang na ano nga ka mo, may rip, aircon ang harong, kung ano-ano na, ay anong klase. Maluho ang mga katabang na po kunyan. Kaya bangan pa, dahil nagpaparakuruha, ipiktuhan kan kasambahay lo. Na pasar ni, na naging lay, pinagpasar ni Senador Jinggoy Estrada. Tapos, dagdagan pa kayo ng mga ayuda kan sa tuyang gobyerno, tinukduan baga na mayo nang magkatabang, maghinugak sa mga kababayan niya to. Yaon ang porpis, yaon ang tupad, yaon ang AX. Ano pa ay, minister pa nga ako magkatabang, basta ang importante, magalataw kan payout. Ini mga simpleng bagay sana po ini. Dahil taman, kumbaga, yan mga tios. Kundi ang mga politiko, ginagamit ang mga tios. Tadakul ang tios sa Pilipinas. Yan sinda pigpaparabulong-bulong ang mga kababayan niya to. Kumbaga, sinasamantalaan kapag tiusan ka na mga Pilipino, ka na iba pong mga politiko. Ginagamit sana ang kwarta kan gobyerno na hali man sana sa buwis kan mga namamanuan. Ginigisas sa diring mantika ang mga Pilipino kan iba pong mga politiko sa tuyang nasyon. Yan po ang katotohanan. Maray nga madali nga yung mga mauto, ining mga tios. Tawan tanganin mga ayuda, porpis, tao tangayan AX, ang tupad, ang akap. Kadakol po bagang mga
programan sa tuyang gobyernong pinapaagi sa DSWD. Kumbaga mayo manin nakukuang balos sa gobyerno. Puro sana ayuda. Tapos maparasabi, babasulon sa gobyerno, kadakol lang utang, kan Pilipinas. Samantalang, sa gobyerno man, sige ang pangutang para itaw sa mga nagtitios ng mga Pilipino. Sa mga nagtitios man, ay maray na nga. Imposible man yang dahil mini-resibihon. Grabe nga sa mo yung pangangaipo. Sa mga politiko man, ay kadakol pa nga yung maabot na ayuda. Ang Pilipinas nga, nag-utang na naman sa ibang nasyon. Kaya para maghalat siya na nga kamo na maabot yan. Sige, sanaan promesa. Pero kung nagtatrabaho po yan na mga miyembros na yan kan purpose, ining pigpapara-arayadahan kan sa tuyang gobyerno, kadakli mga tiyo, san iba mga paratanom, paraoma, yung mga rayaon sa barangay, iba pa sa mga standby, mga graduado, mga standby. Kung iyan po tinatawanin trabaho kan sa tuyang gobyerno, di may pakinabang pa ang mga taong pigpapara tawan sa nanin ayuda kan sa tuyang gobyerno. Na nagpapara-arasa na sa napuan iba na militatios, sige na sa asa sa gobyerno. Sa ita po pag-asa ang buhay ta sa gobyerno, taan gobyerno, kumbaga, napupugrot naman. Grabe na nga ni ang utang. Ayaw manggitang na itatabang sa gobyerno, pagparaututan talang ang gobyerno, dahilan sa mga ayuda. Sa ibang nasyon nga ni, may sikat na presidente ka ito na sinabi, ano man yan may tatabang nindo sa gobyerno, bako sanang an magparatabang ang gobyerno. Sipon man nindo, makatabang man ka mo sa gobyerno. Ang buhay po kan mga Pilipino, na an kadaklan mga tiyos, inaasa baga, an buhay ninda, an pagbuhay sa gobyerno. Kung mga origwahon man yan, ay di maparaasa sa poro na sa naayudang itinatawkan sa tuyang gobyerno, tapos babawion pag-eleksyon. Di singilon sa mga pigparatawaan, o ininan panahon na dapat ako si Ponso Pilatong congressman, mayor, gobernador, suportaran nindo. Ako baga nagparapanaw sa indo sa purpose, sa AX. Kung ba kaya naglakaw ay pambihira. Antes kita magpadagos sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Ahoy! Kidney Care time! May kwento nyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Para sa bano na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang Peña Francia coverage sa tudman sa Indocan mga minasunod na sponsor. Jose Manrique Uralio, San Isidro, Erga City. Honorable Christian Etchepari, Vice Mayor, Buhi, Camarines Sur. Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay, San Isidro, Erga City. AG Recto, Medical and Industrial Gases. Edison Recto, Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Erga City. Salcedo Gravel and Sand. Cesar Atas Salcedo, Proprietor. Care of Green Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Erga City.
Engineer Ares Hermoso, PIP Engineering District DPWH, Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur. Honorable CYB Malasarte, Municipal Councilor, Baaw, Camarines Sur. Nakings Fall Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro. Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Erga City. Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor, Baaw, Camarines Sur. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay. Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Erga City. Anita Tirao, San Francisco, Erga City. An Kabikulan liwat masilibrar kan taon-taon nakapiestahan ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia bilang Kristiyano asin kasaro sa pagtubod. Ang RPN DZKI Radio Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession, fluvial procession asin military parade of Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Uya ang mga minasunod na major sponsors sa Peña Francia coverage. Olimpio Nevalio Custom Brokerage, number 203 Regina Building, Escolta Binondo, Manila. Owner Mr. Olimpio Nevalio. Uya man ang mga minasunod na sponsors o individual na nagpapaamot nin pakisumaro sa kapiestahan ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia. Maria Teresa Tet Pagyo, Doña Rosario Heights, Subdivision, Montelupa City. Mrs. Susie Baluis, San Nicolas, Irigas City. Hillwood Resort, Zone 6, San Vicente, Baaw, Camarines Sur. Owned and managed by Miss Jo Marie Bidoral sa Saindupo Gabos, Jos Mabalos. Saro sa mga ekspresyon kang pagtubutang mga Bicolano, iyo ang debosyon ki Ina Nuestra Señora de Peña Francia na kita minatubod asin minalaom na an sa tong personal na kahagadan madaling simbagon kang Diyos sa paagi kang sa tong mahal na Ina. Kaya bilang sa iyang mga aki, ngunyan na bulan kang Setyembre, sa tuya na naman na ipamati asin ipahiling an sa tong dakulang pagkamuot asin pagtubod ki Ina, pasiring sa iyang aking si Jesus. Ang mensaheng ini, hatod ka mga minasunod na sponsors na magiging katuwang kang RPN DZKI Radio Ronda, Irigas City para sa live coverage kang Peña Francia Festival 2025. Attorney Remilisa Pichi Garchitorena Alfilor Moraleda, President, University of Northeastern Philippines, San Roque, Irigas City. Mr. and Mrs. Oscar and Olga Belmonte Alanes and family of Francisco Homes, City of San Jose del Monte, Bulacan. Virginia Fatima Pavilion, located at San Isidro, Irigas City, owned and managed by Ma'am Fatima Aquiler. Cafe Diamante, located at Zone 6, Diamante Street, San Isidro, Irigas City, owned and managed by Baita and Colarina family. Mrs. Lilibet Di Mabayaw Asperas and family of number 739, Zone 3, San Isidro, Irigas City. Philippine Association of Certified Tax Technicians Incorporated, PACTT, care of Mr. Erasmo G. Ampungan, President and COO. Honorable Boboy Villanueva Jr. and family of Santo Domingo, Irigas City. Eagle Regino S. Rivina Jr., National Protocol Officer and Regional Governor, Bicol Eagles Region, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Engineer Ares E. Hermoso, Chief Quality Assurance Section and District Public Information Officer, DPWH Camarines Sur, 5th District Engineering Office. Engineer Wilfredo O. Buksit, General Manager, Casoreco 3, San Isidro, Irigas City. Mr. J.R. and Barangay Kagawad Edna Banjola and family of San Miguel, Irigas City. Buracan Sariles, located at PNR site, San Francisco, Irigas City,
owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in Jane Seafoods, stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera, Ma'am Sale Llorin Cabatuan of number 516 Coral Street, San Isidro, Iriga City, Mr. and Mrs. Popong Guevara and family of San Agustin, Iriga City, former Mayor Margie Moran Aguinillo and family of Santa Clara, Buhi, Camarines Sur, and Mrs. Nene Salvacion Amparado Nacario and family of Zone 5, Balintawak Street, San Isidro, Iriga City. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Una ako nag-iistorya lang si Karondang Raquel, kaya nagtutungka na ako. Mga pakyut bagaan pagbasa ni Karondang Raquel sa iyang mga sponsor. Yan man pala na pagkaldaw, gigibuhon na o pinaggigibuan bao military parade. Katakod ka na ika 435 na anibersaryo kan Banwaan. Ngunya na aldaw, pinaga sa gibuan military parade na pinapartisiparan. Kaan manlaylay na eskwelahan, naging makolorosin maugman aktibidad tuninong alagad matrayong pong selebrasyon. Ay karot kasud maapay niya. Yaonan sa tuyang mga jóvenes bilang mga partisipante sa giyakan mga maestro asin maestra, lambang eskwelahan yaon sa lawgon kan lambang nagdadala ng kaugmaan na iyoan panalmingan kan pusog na pagtubod asin paglaom para sa mas marahay na Banwaan. Maugman pentakasi Banwaan kan baaw, hali kay Vice Mayor Kuya Atan. Report! Nagababalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Philip, maray na atas ay masusunod sa Gantabay. In connection tabi Karondang Philip ka nagdadagadag na Peña Francia Festival 2025. Kasado na, kanakalis na daw, nag-urulay ang lado kang PNP, lokal na gobyerno kang Ciudad ng Naga, sa pagay kang opisina ni Mayor Attorney Lenny Robredo, mga stakeholders, simbahan katoliko, ang Archdiocese of Cáceres, asin sa lado kang NCPO, kaya pinagsiguro sa ngunyan kang Naga City Police Office na igwang mga designated police personnel na nakatutok sa implementasyon kang 5-minute response time strategy sa tahaw yan kang dakulang aktibidad sa pagselebrar kang Peña Francia Festival ngunyan na taon. Sigun tabi karon da Philip sa naging kapayagan ni Naga City PNP spokesperson, Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, ang mga designated police personnel na ini nakatutok sa 5-minute response time strategy na ikabilang sa deployment sa manlain-lain ng mga sub-task group sa syudad ng Naga. Matutok lang talaga sila duman sa hotline. Ini ang mga police personnel na ini, sigun kay Pomar, ang i-deploy sa mga strategic location sa syudad ng Naga na kaya makapag-responde sa laog lang ng 5 minuto. Katakot kay ni sabi Karondang Philip, pinag-inganya ni Pomar ang mga publiko na kung igwang emergency cases urog na sa pagselebrar kang aktibidad katakod kang Peña Francia Festival, tulos ng pagtaong aramini sa nakadeployed na pulis sa iman na lugar diyan sa syudad ng Naga o di kaya mag-apod tulos sa 911 hotline. Kaya ini activated 24/7 sa naunang bita ng syudad para ta magkaigwa ni matulinong magayong asin makaayusan na Peña Francia Festival 2025 na pinaglalauman kang simbahan katoliko, mapakol ang mga pilgrimage, mga mabisita kung ang Peña Francia baka abotong dahil ni sa 1 million to 1.5 million pagpuon kang aktibidad sa naunang bita ng syudad. Yan sa pangheras na informasyon, halis sa location, para sa RP and this air, Joron de Iriga, Cáceres, reporting. Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. So bago nagapod si
Karondang Diggs Martinez kundi nagko-commercial pa kaya. Nagaantabay ka pud kagiraray. Ano daw kung nag-abot na si Diggy Mandy pinsan ko na clean living. Sabi maabot ngunyan, ano daw pasalubong, baka suara labaw na bango sali duman sa Taal. Ako nga kan mga bangos tigdipinsan, nag-aaba na pati ngaya, Santissima. Nagray-rahe na. Nag-abot na may darang mga bangos. Sigurado si Johnny Bravo, happy na naman ito. Yan ngayon gusto ko sa imo, DJ Mandy. May pasalubong. Kumusta man sa mga parantabay niya to, digdi po sa Barangay San Nicolas, Ciudad Can Iriga. Batchmate Aldrin Alteza. Siyempre ki Bangor, ki Manoy Into. Yan mga best friend niya to na enot na naging best friend si DJ Mandy. Kita panduwa lang. Musta man ki Manoy Felix Castillo dyan po sa babat niyan. San Isidro, digdi po Ciudad Can Iriga. Diggs, pasok. Nagkarandang nga, Kuya Philip, may lakoktan na barita sa luwas na kung saan nagtaon ni na bagong Type 1 land ambulance sa mga piling facilities sa probinsya kan Camarines Sur, Catanduanes, Camarines Norte, asin sa probinsya ng Albay kan nakaaging aldaw, and Department of Health, Bicol Center for Health Development on DOH Bicol CHB Regional Office 5, tanganing mas mapakasug at emergency medical services exist sa Region Bicol. Nan kada ambulansya nagkakantidad ng nasa 1.96 milyones de pesos na kumpleto sa gamit na medical asin maserbi sa mga importanteng mga vehikulo para sa pasyente atin na tulos na tugon sa mga emerhensya. Pinanginutan ang seremonya kana DOHB ko si HD sa pagi ni sa pagitan na Strategic Management for Health Development Division kay Barang and Health Facilities Enhancement Program o HFAE kasi ang Local Health Support Division o LHSD. Kabalik sa mga beneficiaryo, Naviga District Hospital, Bicol Regional Hospital and Medical Center at iba pang mga rural health units sa probinsya ng Camarines Sur, Catanduanes at Camarines Norte. Sigunat sa DOH Bicol, imbuli ini malasakit at pagtatabangan para sa mas marikas at matanos na serbisyo medikal sa kada Bicolano. Yan muna karandang kay Philip ang nakuha na itong bareta sa luwas ni Karandang Diggs Martinez Jr. para sa RPN DZKI ang Maugmang Kairiba reporting. Report! Salamat Karandang Diggs sa mga dugang mga informasyon.
Bitang 19 minutos sa makalampas na alas 8 din na pagkaaga. Pang suspetsado sa pandidikwat kana gamit ni Commission on Elections sa Chairman George Erwin Garcia nadakop. Nadakop kan mga autoridad na kasabwat sa pangaabon sa bag kan COMELEC chip kung saan may laog inin kwarta, cellphone asin mga ID. Nangyari ini kan magkakanan opisyal sa rong restaurant tuman sa Pasay City. Sigon sa hepe kan Pasay City Police na si Colonel Joselito de Sesto na-aresto ang lalaking suspect sa Bacoor, Cavite pasado alas 5 nin hapon. Hanot naman na na-aresto ang leader kan Salisigang na sarong babae duman sa Bacoor, Cavite kung saan na-recover ang mga hinabuna na gamit ni Garcia apera sa kas. Sigon sa COMELEC chairman, hali siya sa Senado asin nagsaglit sa resto tanganing magkakan bandang alaona nin hapon alaga dahilan ta sa sobrang kapagalan asin gutom iyon na lingawan niya ang sa iyang bag na naipatong sa tukawan. Mag-ingat talaga kamo sa mga kawatan na ultimong si COMELEC chairman Garcia biniktima kan mga kawatan. Una agad sa iyang bag ang laog mga kawatan. Kawatan sa COMELEC. Pinag-asar ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno dumago sa si Manila 3rd District Representative Joel matapos sabiyon kang kongresista na bole ang alkalde. Sigon ki Yorme Isko nabisto ang gibo ni Representative Chowa kaya naghihibi subot ini ay pambira. Noon na daw kamo dahil na kamo naguruntok. Man ini si Isko Moreno nagpaparapakiiwal man. Ihambol sa nangani kita mga ngod. Tropa ni Joel na DPWH executive pinaghaklas nag-ugong sa Kongreso, Kibuloy isuko sa Amerika, baha pamor, mga eskwelahan, opisina sinuspendihan laog, KFP na ispatan, mga barko kan China aktibo sa West Philippine Sea. Colonel kinaladkad sa City Millones na suhulan kan PNP Highway Patrol Group. Pinagahiritan ni o kasuudma ni Pope Leo XIV ang mga paratubod na magkasararo sa pangadji asin pag-aayuno para sa katuninungan asin nangapudan kan sa iyang katuninungan na mayong armas asin nagapapawarang armas sa gabos na lugar na winasak ka na armed conflict. Sa iyang semanahan na general audience tuman sa Paul VI Hall liwat ginarumdom ni Pope Leo XIV ang dakul na mga lugar sa Kinaban na apektado kan gyera asin kariribukan. Sa pagrumdum kan nagraraning liturgical commemoration kan Queenship of the Blessed Virgin Mary pinag-celebrar kaini ani ka 22 na kan Agosto pinag-imbitaran kan Santo Papa ang mga nagtutubod na
ipagselebrar ang nasambit ng aldaw sa paagi kan pangadjion asin pag-aayuno para sa katuninungan. Mary is the mother of the faithful here on earth and is remembered as the Queen of Peace, sigun pa sa Santo Papa. Mientras na padagos man na pinagkukulgan kana gyera ang kinaaban sa banal na daga duman sa Ukraine. Asin sa iba pang party kan na kinaaban, pinag-angginyuman ka na papaan gabos na mga nagtutubod na magbali sa aldaw kan pangadjion asin pag-aayuno para sa gabos na nagsasakit dahil sa gera. Imploring the Lord to grant us peace and justice and to wipe away the tears of those who suffer because of ongoing armed conflicts. May Mary Queen of Peace intercede so that peoples may find the path of peace. Dagdag pa kaini. Salado man daw kita ka na artista dahil nasayangan pagpasiring ni Vice Ganda sa 73rd Pamas kan ukasudma para ibahan ang direktor kay si June Lana. Dahil tanasungkit niya ang Best Actor Award para sa MMF 2024 movie niya na And the Breadwinner is Kati ni Mimi by sa award na ito si Arjo Atayde para sa pelikulang Topak asin na bongga dahil ta kinabog nindaan na nagdaog sa indang duwa sa 50th Metro Manila Film Festival Awards night na si Dennis Trillo kan Green Bones. Nakakaaliw ang istorya ni Mimi Vice na marhay na nanggana siya kaya pressured man siya dahil ta kataig niya sa sarong table sinda na din asin Vilma Santos na parehong may trophy sa lamisa ninda. Nakalapag man kaya sa lamisa ninda ang Best Supporting Actress trophy ni na din asin man na Pamas Circle of Excellence Award ni Governor B. Nilanta Best Actress Hall of Famer na actress politician asin din na pwedeng manominate pa sa kategoriyang ito. Di kapakan ang kabugabol star bako man siyang nag-expect na manggana sin gusto man niya talaga mag-attend sa nasambit ng awards night dahil antay ni ang kainot-inoting pelikula niya na na-nominate sa Best Picture category. Kaya gabo sa na-award giving bodies na nag-nominar sa first collab movie ninda ni Direk June na dudumanan na man subuot niya. Anyway, si Marian Rivera ang pinagtanghal man na Best Actress para sa Cinemalaya 2024 film niya na Baluta. Nakabawi man sina din sa pagiging Best Supporting Actress para sa movie niyang Uninvited. Hanot ng kapanangganahan ka na actress para sa nasambit ng movie dahilan ta silot-lot baliman sa Metro Manila Film Festival 2024 sinda Edis kan Speed nasilat man ni Roro Madrid ang pagiging Best Supporting Actor for Green Bones delanta arog man ni Dennis iyo ang dinaog man siya. Si Jeric Rabal ang nanggana sa kategoriyang ito para sa Mamay. Ang Cinemalaya entry last year na alipato asin moog ang director kay nina si G.L. Burgos ang nangganang Best Picture asin man Best Director. Mientras na dahil man nangganang Best Actress ang duwang Pamas trophies man ang naipuli ni Judan Santos ang special award niya na Child Icon of Philippine Cinema asin siyan kay noting recipient kan Pamas Nora Honor Superstar Award. Kinabugman ni Juday si Marian bilang Piece of the Night. Congrats sa boss na winners na bongga-bongga.
Ay, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarinesor, ki Sir Elmer Pinulyo, ki retired Air Force Alex Celesti, ki Grande Asinman, ki dating Kagawad Louis Lieno. Kumusta sa UNEP High School Batch 77, ki Pradi Adok. Sabi ni Cor Pradi Adok. Sabi ni Romol Salcedo. Suspendido ang pagpapautob kan expanded number coding scheme sa maabot na Lunes, Agosto 25, inian abiso ang Metropolitan Manila Development Authority bilang pagramdom sa pang-nasyonal daw kan mga bayani sa rong regular holiday. Sigon sa MMDA, automatikong sinospendihan number coding scheme kung ini may opisyal na regular o special non-working holiday. Padagos man na nagpagramdom ni MMDA, planuho na marhay ang biyahe tanganing maiwasan ang anuman na aberya sa tinampo. Sindigdi po kita sa kamugtakan kana panahon, pinagataas na kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Service Administration, PAG-ASA. Saro sa labing o sa 17 lugar. Yan taras na pinagbabagtas man ni Bagyong Isang an Southern Luzon kan o kasudma horing nahiling man sa sarong o sa Kasiguran, Aurora, daraan Doros na 55 kilometros kada oras in bugso na nagaabot man sa 90 kilometros kada oras, mentras nagihiro pakanluran sa rikas na 15 kilometros kada oras. Yun sa Pag-asa, Mabalyo sa parting Southern Luzon sa laog ng 12 oras. Maluwas sa West Philippine Sea. Paluwas na palan. Inaasahan man na makusog ini bilang tropical storm since posibleng mag-abot sa severe tropical storm yan tras napaparani sa katubigan kan Hainan, China. Naabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ni informasyon si Diggs Martinez, Raquel Caceres, Sinman Glinda Villares. Talado Technical si James Oco. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan